Wieder eine Biene. Samela sali abita karan number kuna sene se uru doma pasha bo tenne ma sanela shi de ka ya ro ai uru to ku ma uru to ku so ra me uru mo song song lu mai uru to ku ku ma lila lila shi a ra wa ba ni lo pyo le ba စတူရောစတူရောမာမာတွေ့လာပြန်ဟာအဲ့လိုမျိုးဘလိုင်းကျင်ခက်တာဘုံဒီနေ့အဲ့လိုနားလိမ့်မကျင်တွေ့တယ်လို့ဘာလို့ခက်တယ်ဆိုတာနားလိမ့်အောင်ရုံးလိုက်တွေ့တော့တယ်အဲ့တော့နေမူးဆုံးလို့သုံးလို့ရှိတာဒါဘုဒ္ဓဆင်ကြီးပြောတယ်ဟာဘုရားကြီးဘုရားကြီးရာတွေကတော့တီတုံနောတုသမေညာတာတေဇောဓာတုသီတိပတ္တာမြေဝဥဒုနဲ့ပတ်သက်လာလို့ရှိရင်ဘုရားအရိယာတွေပြည့်တဲ့ဥဒုနှုတ်ဥဒုပဲရှိတယ်။သီတဥဒု၊ဂုဏဥဒုတို့လားဗျာ။ဟုတ်တယ်။ရှင်းကြည့်ဘူး။သူတို့ပြောတယ်ဆိုတော့ငါဘုရားပြောတော့မှဥစ္စနောကနေမူးဆုံးနေမူးဆုံးဆိုတဲ့လောကတွေအနေနဲ့အဲ့ဒါကြောင့်ဘုရားအရိယာတွေအသိဥစိတ်တမေမဝင်စားဘူး။လူသီးတွေကြီးဖြစ်တယ်။ဒါနာဘုရားစာတွေသိနေတယ်အသိရလူသီးတွေဖြစ်နေတယ်အတိုင်းကို။နေမူးဆုံးလို့ယူယူတာပြည့်စုံတော့ကြောင့်ယုံတော့ဆောဆက်ဖြစ်သွားတယ်။တို့တို့အလိုဥဒုတွေပြောဆိုလို့ရှိရင်ဘုရားရားရားလည်းဘုရားဥဒုတို့ပြောတာတော့တို့နားလည်ရတယ်။တီတုံနုတုတီတာဥဒုပေါနာဥဒု။တို့တို့စဉ်းစားကြည့်တော့ဘုရားပြောတာမန္တလာတို့ပြောတာမန္တလာဆိုတာ။ဦးဇင်းတို့ပြောတာဒုရသီဆိုပူရယ်လို့ပြောတာ။ဟုတ်တယ်။အဲဆိုဦးဇင်းတို့လေးတိုင်းမရဘူးလား။မေးပါတယ်။ဘုရားကုဏနေမယ်။မေးပါတယ်။ဘောတော်မြတ်မနေမယ်။မေးပါတယ်။นี่ล่ะเว้ยไม่รู้ล่ะเว้ยนี่สู้ลูกปูล่ะมึงก็เนาะปูในเนี่ยมาตั้วเนี่ยแล้วปูเลยပြောတာဘူးပဲအေးတဲ့နေရာနေတဲ့သူတွေကအေးတယ်ပဲပြောတာအဲ့ဒါမျိုးဆောင်းနှင်းဆိုရင်ဦးဇင်းတို့အေးတယ်ပြောပြန်ပြီတချို့မှအေးမှန်းတော့မသိဘူးတကယ်ဟိုနေနေတူတူတိုက်တည်တာတွေနဲ့အဲ့လိုအကျိုးဆိုလို့ကြာပူတတိတော်လို့ထင်တာအေးမှန်းတော့မသိဘူးအဆောင်းမဲ့ပူတာပဲနားရလားဗျာဆောင်းမဲ့ဆိုအေးတယ်ဆိုဒီနေ့တို့ကြည့်လိုက်မြင်ရတာပူလိုက်ကြတော့ဟောမှာပဲနားရလားဗျာဆောင်းနေအေးတယ်ဘွာတော့ဘာလို့အဲ့တော့ဘုရားပြောတယ်မှန်တယ်။တချိန်တည်းမှာဘုရားနှုတ်ဥဒုရှိတယ်။ဘုရားအမြဲတောင်းလို့ပြန်တယ်။တဘောတဲ့အလိုမဟုတ်ဘူးအဲဒီပူရာတွင်မှာအဲဒီလာဆောင်းမှာတို့လာတွေ့လာဗျာ။အဲ့တော့ဒါတွေကလူသားတွေရဲ့ခွဲခြားချက်တွေဆိုတော့လူသားတွေရဲ့ခွဲခြားချက်တွေပြောအဲဒီနေ့မှာဆန္ဒရှိတော့ဥဒုက3ဆိုတော့စနစ်ကို3နဲ့စားတော့3 4 4စနစ်အဲ4ဆိုတော့ရက်ကအဲ့ဒါမှာပဲတွေ့လာဗျာ။အဲ့တော့ဘယ်ပါဠိလိုပါလဲဘယ်လိုပြောရမလဲစတူရောစတူရောမာတာလီလာလီလာပြောလာပြန်ဟုတ်ကဲ့ဗျာနေစာတော်ဆိုတော့ကတိကကာလပက္ခရောကတိကောဒီဘက်စာမျက်နှာကာရဏမ85မှာကတိကောတစောင်းမုံလားလို့ပြောပြန်မာတာဒါရတကတိကောဆိုပြောလာပြန်ဟုတ်ကဲ့အဲတစောင်းမုံတစောင်းမုံလားကာလဆိုတာမဲတာမှောင်တာပက္ခဆိုတာလာစားတစ်ဖက်ရွေးလာစုပ်တစ်ဖက်တစ်ဖက်ရွေးဟောလာတယ်မှာလာစားလာစုပ်တစ်ခုရွေးအလုံးလုံးဒါတစုံမလာစုပ်တရနေ့မှာတရနေ့မှာဆိုတော့နောက်မှာဟောဆက်တရားမှာဆိုတော့စာရွေးပြောလာဗျာဟုတ်ကဲ့အဲတစုံမတစ်ခုပြာသူတကူတွေတဘောပြောလာဗျာဟာတစုံလာပြီနေအထိအဲ့ငါလာတာတဲ့မဆပြဟိမန္တဆောင်းဟုတူနော်အဲ့တဘောင်းလားဆုကပြန်စားတဘောင်းလားဆုတရက်ကနေပြီးတော့တဘောင်းတကူပစုံနယုံဝါဆုလာပြီနေအထိရဟာတော့ဝေးခွဲခွဲမြဲအဲ့မြဲမှာအဲ့မြဲမှာဒီတိုင်းတော့ပြည်လို့မရဘူးအာတဆောင်းလားဆုမှာအစနဲ့ဖြစ်ပါသေးဆုံးလားမရဘူးအဲ့လိုအဲ့လိုပါရာဝူလည်းတက်ရတယ်မပါရာဝူလည်းဖြစ်ဆက်ဖြစ်တတ်တယ်အဲ့ဒါအဲ့တော့ဆုံးတော့ပြန်လာရောက်ပါတော့လူလူကလူရဝါဆိုနော်ဟုတ်ဝါဆိုလာပြေကြော်ကြီးပဲလာဆိုဆိုတာလာပြေကြော်နော်ဟာ
အဝါဆိုလာဆုံးတရင်းနေမှာစ၍လေးလိုက်လာဝါဆိုဝါကတော့တရင်းတရင်းတစုံမုံပြန်ပြလာလေဟုတ်တယ်ဆုံးတာတစုံမုံစရတစုံမုံပြန်ရောက်လာပြလာလေဟုတ်အဲတစုံမုံလာပြီဒီအချိန်ကအဲ့ဒါပါတော့ဘုဒ္ဓဘုဒ္ဓစတိုင်းတွေရလာမြတ်ဟုတ်တယ်ဣမန္တသံဃုတုကိမန္တအေဟုဝတ္တနာဝတ္တန္တလို့ပြောတာဝတ္တန္တမူတုအဲ့ဒါမင်းအတိုင်းဖြစ်ရတာဗျဟုတ်ကဲ့ဘုရားရိယာတွေတည်တဲ့ဥဒ္ဓဘာတော်တိတာဥဒ္ဓဘာတော်ဘုနာဥဒ္ဓဘာအခုပဲကိုယ်ကူလာပြန်အခုပဲယေရှုလိုအေးသွားပြန်ပြီးတွေ့လာပြန်အဲ့ဒါမင်းနှွေမာလည်းအဲ့လိုမျိုးပဲလေယူတော်လို့မနှွေမာဆိုပူလာပြောနေတွေ့လာပြန်ဘုရားရှူတယ်လို့ပြောတယ်ဘုရားသူကအေးတိုင်းမြင်နေတဲ့အတိုင်းပူတယ်ဇော့အောင်နေတာလေလို့ကြောက်လို့ကြောက်စရာမလိုဘူးကိုယူဖို့ဘာဘီယာတဲ့နိုင်ငံဘုရားဘလို့ယူလို့မလို့သေးရှင်းရှင်းမသိတော့ဘူးဘုရားသီးကကိုယ့်ဘက်တယ်ပဲရောက်လာတယ်အဲဒါလုံးတက်လို့ရှင်အတန်းကွက်ပြန်ပြောမယ်တစုံလားဆုံးတရားနေရဆိုပြီးတော့စတ္တာရောစတုရောစတုရောမာသာဆိုလို့နာမည်ကဒီလိုသွားဖွင့်ပဲမယ်စတုရောသာပြောတယ်တစုံလားဆုံးတရားနေမှာဆိုတော့စဉ်းစားကြည့်ပါတစုံလားဆုံးတရားနေတရားနေရနေပြီးတော့တစုံလားပြည့်နေတယ်မပါဘူးအဲတော်ဝဲပါတွေ့လာမယ်။အဲမှာတော်ဝဲပါတော့သူ့မှာတလမပြည့်ချင်းကြောင်းနောက်တလ၅လအထိယူပါလား။ရည်ရတာဆိုလိုတော့နော်။ယူရမှာဘယ်နှလားတော့။၅လဆိုတော့ရလာမယ်။ဒီမှာတော်ဝဲရှိလို့တွေ့လာမယ်။ဟုတ်ကဲ့။အဲကြောင့်ဒီမှာ၅ခုကြီးပြတယ်။အဲဆိုတော့ဆိုလိုဘောနေ။အဲရည်ထားပါ။လာနာနေ၅လရှိပါ။တကယ်ဆိုလိုတော့ဆိုတာအမှတ်မရဘူးဗျာ။လာနာမီ၅လရှိတယ်ပါစလူတော်ဆိုဒီလေးမျိုးလည်းတော့တွေ့ကြပါတော့ဗျာ၃လကိုလည်းဖြစ်နေမှာပေါ့ဗျာဥမာပဲဦးဇင်းတို့ဒီကပြောရတဲ့ဇောင်းမုံအစားလဲဆိုဇောင်းမုံလက်တော်ပြသောတပူရဲဆိုရင်အဲလက်တော်ပြသောတပူရဲက၃လနော်ဟုတ်ကဲ့အဲ့တော့ဘုံကဒီသူပြောတဲ့ဇောင်းမုံလားဆိုတော့တော့ပဲရှိတယ်ဒီပြေရာသုံးလကိုပဲရှိမှာပေါ့ဗျာနားလည်မလားငားလားရှိလိုက်မှာလေးလားပြည့်လားတွေ့လားဗျာဟုတ်အဲ့လိုလဲနားလည်ပါလားနားအမီငားလားရှိတယ်ပါအဲ့ဒါဆိုမျက်စိတွေကြီးပေါ့နော်ဝင်းကြီးတွေမှာအဲ့ဒါလေးနားနဲ့ပတ်သက်တန်ခမ်းသာယကာလာဘာညာလားဒီပင်အဲ့မတွေ့တတ်ကြအောင်ပြနေတယ်မလို့အဲ့ဒါဘာလို့ဆိုတော့လေးလားဆိုလေးလားလေးသွားယူလို့လွဲရတွေ့လားဗျာတလားကတော်ဝဲပဲပါတော့နောက်တလားပါထပ်နောက်တလားရေတော်ပါထပ်ယူပါတယ်ဒါငားလားရှိတွေ့ရတယ်အဲ့လိုဘာလို့လဲဆိုကြည့်မယ်ဗျာစဒူရောစဒူရောမာတာစဒူရောစဒူရောမာတာတတိကကာလပကတောတတိကကာလပကတောတဇုံမုလားလာစုတရကစတယ်ဆိုတော့တဇုံမုလာပြင်းဒီအထီးအဘာလာဖြစ်နေလို့ဘာဥဒုဖြစ်နေလို့ဣမန္တဣမန္တဥဒုဣမန္တဘောဥဒုလေးပြဘူးဘူးမဆောင်းနေပြဟုတ်ကဲ့ဒါဣမန္တဆောင်းအောင်စတယ်ဆိုတော့သောမလားဆိုတဲ့ကဆောင်းအောင်စားသောမုံရဲ့ရှေ့ကလာပြင်းနေတည်းရရှေ့ကဘိုးဘောပဲနားနေလားအာအကြောင်းသူဘိုးလောက်ရည်တဲ့ကမှာအဲ့ကောင်သောမုံတော်ပြင်းမပြန်ဆုံးဘူးဟုတ်ကဲ့ကတိကကာလပက္ခတော်တတိကကာလပက္ခတော်တမာဟိမန္တဂိမာနာတမာဟိမန္တဂိမာနာဝတ္တနာဥဒုယောတွေ့သူဝတ္တနာဥဒုယောတွေ့သူသီဝောသဒုရောသဒုရောမာတာသဒုရောသဒုရောမာတာကတိကကာလပကတောကမယိမန္တဂိမာနာဝတ္တနာဥဒုယတွေ့သူဝတ္တနာဥဒုနုဘလိုပြင်ရနော်ဝတ္တန္တဟုတ်လားဗျာဟုတ်ပြင်ရလို့ရှင်ဗျာဝတ္တန္တဥဒုဟုတ်အမဥဒုယတွေ့သူတဲ့အဲ့ဒီမှာဥဒုဥဒုဆိုတော့ပါလာတဲ့စကလုံးလေးဟာတဲ့ဥဒုစကလုံးလေးဟာဟုတ်ဒီမှာအေးကလာမလည်းလို့ပြောတယ်မယ်လင်ရတအားမေးကြတာပေါ့အာဗိဓမ္မာလည်းမျိုးကုန်တစ်ချက်ရှိတယ်မြဲတဲ့လုံးမမေးဘူးမေးလာလို့ချင်းပြေတော့မှဝိသူပဲဒီလိုဆိုတော့ဘာလို့ဆိုတော့ဥဒ္ဒရာအိတ်ချိလိန်ပုံးနေနှစ်ပါးတွန်းနိုင်ဖြစ်ဘာရေးတဲ့ဆရာတော်ကနှစ်ပါးတော့မပါဘူးဖြစ်နေတွေ့လားဗျဟုတ်ပါနှစ်ပါးတွန်းနိုင်ဖြစ်ဥဒ္ဒရာဘာဘာလဲနော်အိတ်ချိလိန်ပုံးလေအိတ်ချိလိန်ပုံးလေဝိသူလို့တွေ့ရင်ဘာလဲနော်အဲ့ဒီလည်းပုံးလေအဲ့ဒီလည်းပုံးလေသူ့သိချင်လို့ချင်းအစာအဆုံးညွှန်ထားရတာပြန်ကြည့်လိုက်ဆာမျက်နာနှစ်ကာရဏံဘက်ကဇာခွဲ
Umetiyan badan didu taba dengi sa didu iti. Abhidhan nandara rambi niyan tonda mathadi sa. Niyan tonda mathadi sa. Didu badan didu hudo pogu. Beda ni pada lagi kama didu rumya panage jual biya. Umetiyan pung lene isi lene jual biya. Jadi ada yang bilang, bungle ni, belum ada bila lah. Iti leh bungle ni, alam ya. Aduh, si dia bilang bungle aja, si seni apa cakap orang pun, umat demi itu, umat demi ini, si macam tu juga, umat aduh macam ni. Bumi iti yang ni, bungle ni, iti leh tu, si nyonya ni tu di leh bar. Namun ada tu biom eh. Ima darah nama tiri pada, pi ni ni juga biom wah solusi. Idan, ima di zaman di tu, namun tak ada cinta, namun lagi, namun ni masa tu je, idan lebih, kan lah, namun ni, ayat namun ni masa idan lebih dia masa tu je, pung ni masa, pung ni ni, ini ni jam ni, apa bahaya lebih dia masa tu, ajan, ajan ini ima di, kan lah dia, ajan buli tu ia ujar di, pung ni ini ni tak tahu lah dia, kain mah, no? Tak jom malu. Tidur lu biar je, balik ni balik ni. Pongli ni, enti ni. Tapi kudu tera balik no. Pongli ni, pongli ni le. Muda nak kudu yo tidur pelak ya. Aje. Di mana tidur ko? Umar jora tidur. Tidur lu biar aku ma. Kudu yo tidur, tu yo tidur. Sana ni tu pelak ya. Sana ni orang tidur je, tak boleh. Di mana jor? Pertama barat je dek, jaga dia lor. Pertama tu, jadi tak jual apa ya? Luji dek. Apa pula? Luji dek apa jom? Luji dek apa jom? Lalu ni dia luji. Sangka ini sahaja ni jual apa ya? Arab eh? Tapi tidur luji macam mana? Ayuh pokok ini ni dalam jual dalam sumber ni, ni nomah luji jual apa ya? Apa ni? Tidur luji dah luji. Tidur luji dah ada pokok. Sumber ayuh pali macam ni ayuh no. Kotor luji ni macam apa? Arab sumber ni pokok ni luji. Apa dia? Nama tuan nak tidur lupa ni lah, lagi normal lupa ni juga lah. Ha, baru, awesome balik ni, lagi normal lupa ni lah. Kau tuan lah, jauh jauh ni tuan hulu lah. Mereka, mereka oh, kan dua oh, dah lagi normal, bila? Hello, kerja ni ya, lagi normal lupa ni pada dia. Hello, ni tu hobi awal ni. Ha, awesome ni baru tidur lupa baru ni, mesti dia balas sini leh ni biro. Upah nak kumpat dah, ucap kumpat dah ada ni. Hello, nak leh ada dia. Tidur lu biasa juga, lima lima orang lu nasi sani lu dia lah biar. Ada oh dua orang sama orang terlalu najis lah, boh getol lu begini je dah mah boh. Ada macam orang ni macam dia. Ada macam tidur lu, eti lain lu, pung lain lu, na pung lain lu, tanya bala lu sih. Ada orang tu tu biasa lain lu terita bah, kau pada dah mahu hulur lah biar. Getol lu pada lu pung lain hulur mahu, kau tidur lu biasa lain lu mah, lu lah biar. Tidur lu biasa pung lain ni eti lain, nak la? Ada macam dia ni macam apa? Alu mesti dah ni ya jama, awson yang bungling, anson yang na bungling, aison yang eti lingu song piara no. Alu tidur tidur mesti ma, eti ling bungling utai yang menyong jama, tu lah biar. Alu dah tu bawa. Kalau ku ku papi ku nama lepian aku nak dari. Alu ni, kau ni biar yo. Alu mio eti ling bungling na bungling, alu tidur tidur utai yang lingu papi aye ne. Salung karamaji. Penyo ruban darah dah sri ina sakat desi kuasa hisa widani na nyian ti bung na bung dagan, bila? Hello, eti lain bung lain na bung lain, dua tu tiga tu satu apa? Taya nyonya thare, lengo nyonya thare, darah di balusi yene, ahisa widani na, ahisa widana ni, bani lelo. Ahisa widana ni. Ahisa widana, tu biwi si yen tapi yen, bila biar? Lain orang tanya saya beli lupa orang halal beli, lain tanya saya beli apa, lain nama. Alah tu, alah bahani pih, bahani pih, bahani zaman. Ayah saya bukan nani pih, zaman halu udul lupa pih macam tu sih. Bung le, eti le pih bahdi, bahani ni lo. Oh, tu biu sih, tapi so jodoh nama ni lo. Lain tanya nyonya, lain tanya nyonya lo, mana lo? Lain tanya nyonya lo. Eti, buma, nampung taka, duitu, tidu, tu lah beli. Eti buma nampung tengah terlalu nyonya, tidur apa nelayan nyonya, bela bela, tidur apa tong nyonya, ya bela. Ayah saya buat anak ni,
Pina ni biro, lain emi ba lain lu hidah kuasa hidah sih na, lain emi ba lain. Ada semua terhadap apa no lain emi dia biar. Awalnya di sana ni elu sekarang ya, cara ni mah bani lah semua lain emi. Baik lor. Lain emi ba lain. Bani lor. Lidau mahalah biar. Ini lah salon kahraya itu nama kongsi membawa tu peribadi lalu aja sahaja. Ada ni nama dia biar kongsi ni alu di dalam memihar lah. Belum nama ni mah. Kongsi ni lingkui ni lingkui pun tahu ni. Lingkui pun tahu ni. Lingkui pun tahu ni. Bila, ayo ruban terasa di tahasri jina yesia ne ahisa budana yesia to kuasi ahisa budana di rupa piala itu. Nam pertama ni ya ruban terani semua ruban yoga ure antara de tu cahani dah. Puri do, allu, pula yang tuh cahni ada juga lah biar. Ada allu tuh cahni tuh sih, ada ruban terang ni ada juga lah biar. Umat Kenya, juga agama na sahni lah, ya ai ini itu ni, ini B C D, juga lah. Ada tuh sih, ada ini lain ni, juga tuh cah biar ni lah, juga lah biar. Juga pula yang biar ni, pula yang biar ni, pula yang pula ni rumah bau no. Juga pula yang pula ni, tiang cahni tuh sih bani lo, ruban terang ni, juga lah biar. Ruban terang buat kita bo. Kajian apa yang lintian sahaja? Lintian sahaja. Kajian ni ji. Kajian ni ji bukanya ruban daran ni. Awak mesti ada biom eh. Oh, nampak dia garama bau dor eh. Bahagian sah no. Okarang suruh siapa lagi no? Angkarang suruh siapa lagi no? Ahi suruh siapa lagi no? Elu lingkarang cila yang ulung dengan tiada ni ada lah biasa. Elu suruh siapa ni elu? Ruban darah ni, ruba udah dah suruh beli lah, lingkar udah dah beli orang lepas buat buat sena. Tapi ruban darah suruh, ada macam beli ada apa lah biasa? Ruban darah ni, tahasri jina sar. Tuan ro balik nuru mabau le, time seria, niado linci do terane taha suru taha ubi biola, udine ru terada jagaan piang lu ama taha u tane jila jula biya, jagaan piang temon longkar le, aja mau udine muih bodi biola doa biya, sangkai ulai lu, tu dene jilu jala bi, biyo ruban ruban terada taha jala bi naila biya. Melau, jaga ni pihon supaya tahu lahir harap ya. Teruk tahu ya, ada ini. Cukup tahu. Taha suruh siapa memang tu. Taha, takkan wah tu lah ya. Seri yar, di dalam arah medo linci do darah ni. Jadi, nale tu pihon mesu seri yar sura, sara sura, sabain sanya sura, jitha harap jual lah ya. Jitha le boga taha. Leu nyu biar le. Leo nyobiara pune, taha dua hitara. Leo nyobiara pune dua hitara. Uma kenyanya dua hitara. Naga usah bahagian sisi, eh tu le isi le mana tu lah biar. So nalu lingkian sahaja pune dua hitara biar no. Ruban dera lu kore, lingkian sahaja pune dua hitara. Atas lusian kuzen ada, eh naga karang cipido, ha ika rani suruh bahagian macam tu, allem hobo, anlem hobo, atas belalu di nampak melebo. Alu mew. Oh, jilai bu.
Samyanadongaranabanema Karanabanema, Loga na to Nadiwara, Mahi Tisa, Winaya, or Dula, Mahi di Igara or Langara. Kayama Uno also Nalemo, Azona Lemo, Azona Lemozo, Sombia can Yulavia. Mahi di Arabali no Lubia Yulavia. Now Winaya go, Dula. Also ne bone. Taha sent to Eitara Mulu. Also not a bone. Hello, Lintian Shara Bone. Two Eitara. Who began Rubadara, Lintian Shara, no? I Lintian Shara Bone, two Eitara Boji, a Balinudia, Dulavia. I Mahidia. We now go over all our land of bone. Bone lane, bone. Dweji Tayui O Kwa Oga Lenda Bido or a Bone Lay Bone Dweji Tayui Yabia and Mahidi Bo at Dawyu Jibo Mahidi Bone Lay Wadu Musura Mahidi Bone Lay at Lenquani Mahidi Bone Lay Nagani Bido Na Mahasriyani Mahasriyani. Oh, do you have a book of bone in Pinin? Do you have a book? Taha, do you have a book of Jilatane? I go on bone in Udiva, Rulavia. Now we don't depend on Bate Garama, Bodora, Bodola, Ozonala, Ozonala, Bonina, Rubandrani. Rubandarani Ai do bao la ya Ha de ba gu de xe bian la lai Samyana 24 Karana ma 88 gu bian la lai me What on Udu your Dweedu, Emma Udu the Radia Barons or Dweedu the Dulavia? Do your Dwee, Sani Bubula, and look at me, Jitara. For Major Jagami of Jitara Molo, Pumati and Batan Dweedu the Dulavia, and to do over Langda. Hello, Lingo, Nobiade Bogu, see in Tajin Jaw, Ahisa, Widanani, with another Saint Harano, Palinu the Nobiatara. 80 lay, bone lay, it is a humor of Bumati and Batan to do Halavia. But to do it in Bali, no. And dog to dog a yida. Ah, his son, we don't need. Halavia. Can it be an alobed or man? I lay quaintly donny. That Linga beyond all. Hello, the Toda then of Yobi and Toda. Lude Garana, Dot David or G, Herano, and Dot David or G. I am at Hara to Edida, Media and Eluva Media. I have Janet to Lady Law. Linga and Eddie Samina say Garan number, don't go. Pada Burana Madan Yan as well. Pada Burana Madanyan Anata Midi Tamadan Yerahi Wundi Buddha Pada Bingi Ruhan Bisa Sakalungo, not only Anata, a Nemesis de Bo, the Dulavia. A Nemesis de Bo Solution, a Padota de Nozro, Anata Toda. Arero Nataka Toda, then Namago, Nemesis Wouders.
ทีมาเราบริโภคได้สุดแล้วอันนั้นทำมีดีแต่ไม่ได้สุดอันนั้นทักการมีดีรูปโยนเลยโกนุ่มเชิดออกมาสู้ลูกกาจิตรงชอบทาร์เรียลอะไรเนี่ยเราหมุนเงี้ยบาร์เราอันนั้นทักการทอดาอะไรจะตุ๊บพี่ทำอันนั้นเรามาเกาหลีพี่ทำมีเอากันในพี่เทล่ากาหลีเทล่าอันนั้นทักการทอดาทาร์ดูการะโกนุ่มพี่มาจอลูกชอบทาร์ราหมุนเงี้ยอันนั้นทักการ ปกติเช่นเช้าเลยอันนี้ไม่ใช่เรื่องเบาเลยอะมาไปรู้สึกว่ามาจะท้าที่วันที่บูดาตาปาร์ตาบิงเกตุฮันปีศาจสิโรอะไรมากวนทำแบบนี้ฮีกวนทำแบบปีศาจกวนทำแบบอะไรอันนี้ไม่ใช่วูอันนี้ไม่ใช่เราปกติไล่เช่นเช้าเราตุลุลุมิโยเลยเจ็บบ่อันนี้ไม่ใช่ปกติเราสักการ์ไม่เบาบ้านเนี่ยตัวดูเทียบเบาอะไรเปล่าตุลุลุมิโยเดลี่ลุมิโยเดลี่บ่ นี่ล่ะไอ้ฮิวบารูที่มาอีสุนเนี่ยสิจะน้ออ๋อแล้วที่มาอีรูเลยไปรูไม่ยากเลยเจ้าชอบเที่ยวทะเลไปรูอ่ะอุ้มมาเป็นโยบานาไปกูด้วยล่ะโยบานาไปกูเนี่ยไปจีบเอาโยกะอาจารย์ไปกูอาจารย์ดีด้วยล่ะเกี่ยมาป้านาอีอันเนี่ยสิล่ะอ๋อแล้วไปรูน้อโยบานาไปกูบารูตาเดนอ๋อตุบโยเดนโยบานาน้อ ตัวเดียวเดียวแบบนั้นเนาะมาเราหน้าเราโดนแต่หน้ามือไอ้พระเจ้าเลี้ยงอาระก่อนพุทธศาสนาก่อนอะไรแบบนี้ตัวเดียวเนี่ยรู้แล้วเบี้ยวอันนี้มาพอเรื่องมีเบี้ยวอะไรอันนี้มาเบี้ยวรู้ก่อนแต่ยังพุทธศาสนาเรื่องเบี้ยแกตัวเดียวสุดโต่งอะไรบาลีร้องสุดโต่งข้าจารอุบัติระบุดีนิบาบุดีเทนุกอะไรด้วยล่ะที่เรามารอ อ่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องบูสุรบาลเบื้องมันไม่ได้อยู่เบียที่เราพิสารุจิไลมันสุรุเชนอุบาตาราบุนีบาบุเนี่ยไม่ใช่เรื่องอุบาตาราบุนีบาบุไปเดี๋ยวดีอะไรเนาะบินาเนี่ยดูเรื่องยีราบุบอกเราต้องมาสู้จริงยีบีเชนไม่ยากหรอกเนี่ยไม่ใช่ต่ออุบาตาราดีบะปาลเยนอ่าลูกมาดังนั่นเลยนะ เดี๋ยวนี้ชอบคนนั้นน้ำเลยเปล่าอันนี้เลี้ยงอาตาอาเคเดียพี่คนนั้นเดี๋ยวนี้ชอบไปดูพี่นั้นอยากพี่เป็นอะไรเงาอันนี้ไม่ใช่ตัวอุบัติการณ์นิบาบาลเลยยังไอ้อันนี้ไม่ใช่เราไปบาดาบยานเลยไหมอันนั้นชักกระโดดตาโดดตาส่วนนั้นอะไรเปล่าโดดตาส่วนโลกนั่นใช่หลังไหมโลกโดดตาไปจะนวดเต้นโลกไอ้ปุ๊บสันนุชเชลังไหมโลกเดี๋ยวสมัยเปล่า เออเปล่าเลยบีบีอาซาซงดาพระราชโทษาเชื่อมโยงเปียโยดีพิเศษจังไอ้ยานุตาลุจุเนี่ยปูรูบีนั่นแหละเบียเดี๋ยวมาเจอเราเจียมเป็นอาเจียนปูดีรูเวตามิญญาบีเดี๋ยวมาการาเรียดันตัวเจียมเป็นอาเจียนฮิซาโตปูดีรูเบียร์นั่นแหละเบียอันนั้นมาปูรูน้าวเช่นมาเจอเราวุฒิธนาปูดีวุฒิเดียปูดีบ้านยานเนี่ยวุฒิธาโตปูดีเนี่ยอันนู้นเลยบาร์เดี๋ยวมาเจอเราอันนู้นใจเทมันเปียโรเจียมปูดีตัวเบียปูดีมันดูพิเศษเนี่ยน้องก็ฮิโร่ปีศาจรู้เรื่องอะ
Yambada ajin bodhi. Yambada ajin bodhi. Pada purana madan. Kara para yi pi yomyadi. Para ga kara yi para. Purana ga bira. Mada ga mya alabya. Mada ga ma pri ma ni nan sin jen nan api. อตุเยมุยันตันไปรู้สิงกาถาปิจิงอุตออตันอิตะปะมานาสิติอตันสิสิติเนี่ยดูไปอ่ะอัตตระถะบ่อะแล้วจารย์ก็จะอตันสิอยู่ไม่ပြောတော့ตัวกาถาบาระปิอุไม่เลยเว้ยโตบ่ล่ะอะหลอกนี้ไปปิโดดาเปียไม่สู่อสงตักก็ပြောดาหลอกนี้เว้ยตุอนักกูต้อเสร็จไม่ด้วยเนี่ยไม่สู่ล่ะอุบาเป็นสงฆ์กันเนี่ยบ่อะเตยอกษาไม่ตายะเร่ไม่สู่ตันน่ะตันน่ะจิตาจุล่ะเปีย တိုင်းတာကြီးတယောက်စားတော့ပဲရတယ်တယောက်မလို့မပရိမာနေတိုင်းနိုင်စင်ကြီးအနေနဲ့တိုင်းတာကြီးအနေနဲ့ဖြစ်ဆိုပြောတာတွေ့လားဗျာအင်းအဲ့လိုအဲကြတော့ဒါတော့လေးပဲရတယ်ကွာဒါတော့လေးပဲပေါ့ဒူတွေကဗမာတွေအဲ့လိုပဲဒါတော့လေးပဲရတယ်ကွာဆိုဒါတိုင်းတာရမလားအစားတည်းကြတော့မျှဖြစ်သွားတွေ့လားဗျာမူရင်းအတိုင်းရှိကိုတိုင်းတာတော့ပေါ့လားဗျာဒါမှစာကြတော့နေမှာအဲမတ္တကိုတထထဘေးပါဆိုလို့ရှိရင်အတိုင်းရ
Ara sumaro gara e bara no. Gara e bara pi yo mya di. Hodi pi e. Dambadan to bogo. Dambadan to bogo. Anata midi. Anata doda dendo bohu yue. Pipi me. Anata ka doda dendo bohu yue. Madanti a e. Madoti is a marada. Madoti is a solution at a manada to lavia. Madame Badan and Nogushi devia. Madoti is a solution to the deal. Baru I would use a Johnny Barn at a mado. No? The Sunday ever been a yiganari, Madaba Lujin, dia e manada to lavia. Madanti a e manadi da a. An e and the Diba, no money look at ne e, halabia. Madame the a e. He won't a boda da, bada, bingi, ruham, pisa, yata. He won't a boda da, bada, bingi, ruham, pisa. Who do uda harongedo? Hello, Jataba and Tatabama. Tata to Edu in Yamidabado Uda Harongole Tata Bama E. Ajaroma Karana Dobby on Bia. Won't you guys see Fuba is a Korean Nelson Tage? Nalela Korea Nelson Zuro. Do not got Boda da Bada Pinky Ruhanga. Shea Bobia Nalela Boda da Miaso Pia E. Bada bingi ruhan Chiro asong jabarongo Bada ga chiro Chiro miyaswa bhiya jara hola bhiya Bingi ga nyong Ruha sara pauta Ruha diri rokho pauta donyo te bimi idu la bhiya Bingi nyong ma ruhan sara pauta Manati karo manati sayne karo biura Sayne biura manati sayne ตมัยวิบัติกูอีปิตาล่ะด้วยล่ะเปียตมัยวิบัติไม่จีอูเนาะทีมาแล้วเป็นเกอมาเป็นตารู้หันตัวตัวเป็นเกรู้หันสรว่าอะไรวิบัติไม่จีเว้เฉยเปียล่ะด้วยล่ะเปียสุราเตตังวิบัติยอโลภะสวิบัติจีเด้จีมาตมะสุราอะไรยีบงยะดิรูดิรูหามิตมะดิจาวิบัติไม่จีเด้ตมะอัลลุฏะตมะด้วยล่ะเปียบาตมะโดอัลลุฏะตมะมาบาตมะดงรู้เปียวเป็นเกละตมัยวิบัติล่ะ อัลลุฏะตัตตมิตุฏฏะตัปปุริตมะบัตตมะโตอัลลุฏะตัตตมิตุฏฏะตัปปุริตมะอะอะอะสาบิยจิรุจินตัปปุริลิเปยอะอัลลุฏะมะนติกาโรเนตุรุเวอะเนมะอุสนโนอะตัตตมิตุฏฏะตัปปุริตุตัมมะเพียงอะมะมะปิอูเอโลลิอัลลุฏะบามะอะมะยะญาอิอะโลหามิโลลิปะระโตโกโตปะระโตเรโตวิบะมะเจอด้วยล่ะเปียโตวิบะมะเจอปะระโตโกโต ตัวเราบันทีเช่นนั้นปาราโดเรมีมีมาดบาโดเรียเสียธรรมะทำบ้ามาเรียพิจารณาเรียจานาบัวเรอันนั้นตัวเราไม่พิจารณาแต่ถ้าสมมติว่าอะไรจะมาจานาบัวมาจานาบัวอย่างนี้เราจะเนี่ยพิจารณาไม่เอาเราจะได้พิจารณาไม่เอาแต่ถ้าเราสมมติว่าสามารถจะดูมันไม่ใช่เลยเนี่ยสมมติว่าอีโรดได้พิจารณาไม่เอาจ้องหลงเนี่ยเราไม่รู้เลยแล้วตัวปาราโดเนี่ยเราชอบอยู่แล้วมาจ้องหลงเนี่ยเราไม่เอาปาราโดเป็นเกรูหัน เป็นเกอริยะช่องไอ้นี่มารู้หันเป่าถ้าจ้าแต่ยังไม่รู้จ้าไปทูโอ้นี่อยู่ตุเรียสุรเดียวก็ที่ว่ากระโดดเบี้ยวดูบ่ฮะบารุที่ว่ากระโดดเบี้ยวเราตุทั้งหลายนี่เสียตัวดูนี่เพียงดูเบี้ยวดูเรื่องอะไรเนี่ยไอ้ตัวผมอยู่ป่าถ้าเป็นเกรูหันเชื่อเอาส่งจับรองกูวันที่สิคูบายี แกฮีบีซาเนี่ยเบื่อดูแลเปียกับเพียงยาราฮีวันเดียบูดาดาปาดาเป็นเกรูหันปีสามาไอ้ปาโดดาเต้นเนี่ยรูปยูรุเซนฮีรูปีสาสุระตราลุดีอันนั้นไม่ใช่การาปาดาปีโยมยาพิจารณาเปียโยมยาสุระอุมาจัตตาวันเดียบูดาดาสุขนันลุงพี่เนี่ยเชลุงพี่ยังฮีเทระดูแลปาดาเป็นเกรูหันรูปยูรุเซนชาวลุงเนี่ยใช่เชลุงพี่ยังปีสาเทระดูแลเปียการาปาดาปีโยมยาพิจารณาบาร์เนี่ยเนี่ยที่เป็นชิลุมโฮบาวูเนี่ยนั่นแหละเปียกับเพียง
Parabeng itu hanya siro asam cabrong kosong. Naga bisa hilir naik lah biar. Naga bisa memelur orang naik lah biar. Nasi dia hau biola mau no. Nasi dia ni beri biola lah biar. Okay. Samyana sakong kara namba sisanga. Taro ponong tin chawa relo. Elo nagara nagara dwe bia. Wa hube bandi bia bia yoni. Elo kwejin udo namili ura bai bia mamili. Natata jata sura turiya bain zoa to kausan jila mia zoa to ta prihara wa bora. Toda ga nebi prihara sura shauna, toda shaune, toda genlote, kunota wa boda tisina ne abayan, toda lute, abayan duria bayan, dulabia, toda prihara wa boda, nabate bayan, hugawa toda wa boda, la toda prihara wa boda, wa boda so tia, wa upela, boda buda, boda, dulabia, tia, na bada buda na taya. Padan yosi ya katasi Pupi wu ya adwe te ma moho hule Machin si ya sura ne yosana ma moho hule Dula biya Pupi wu miya lipi ma moho hule Yoba na piku ba roda de no Ema pa na li ka Pe kuruma de na mungno pa na li ma no Pa na di pupi ga miya pi Nemesi to jo Nataka roda de ma di Dula biya Bukti biola itu biola apa? Apa yang saya biola itu biola mula dulu dulu biola, lalu biola itu biola dulu dulu biola itu terbiar lah apa yang? Tapi apa yang ini terbiar dia kuat dulu dulu ini jalan lalu kau, ada pada bulan apa bulan ini macam apa biola mesti luar apa yang? Macam biola biasa je mana? Luar apa? Lalu kau ni luar apa tu? Jadi awak ni mungkin jadah pada bingi ruhan waran. Orang ni ukuran apa? Orang ni ya, bukan mahu, bukan kami pisah dalam mahu. Huma ruang pisah saja. Di mana orang? Niat dia tu biru ya, dia lah dia. Nasi. Tapi orang niat dah lalu nasi lalu. Ekor nanti kat dua lalu biru lalu mian lalu. So nanti dah pisah biru ya, dia lah dia. Nabi me, katasi dzon daku do baranai. Katasi suai bunyi barah sura. Pada hari malu, apa pun yang saya ramu, pada lu saya no. Kadang si terus untuk itu pada nai, pada bulan nataya, pada pisijen acunga. Dah tu biola dan biola apa, mana lu mau bawa pada tak kuma. Lumpuh aku pisijen acunga, tak kesian sekali dah lah biar. Tadah macam mana tu lah biola, pada biar tu babi mana dia. Paranen paranen mah lumpur di sini, benda lumpur ni halal dia. Si lumpur solusi ni, si lumpur biji ni jumah dua lah. Paran biar mu, paran mah lumpur biji ni jumah, sega dua lah dia. Ah, biar ini halal. Paran biji ni jumah, betam buku, na yosi ya mesin siya, ubi yang ditempel ni, lusuh lulu dia halal dia. Ayah, ni mesin dia buji mabai, ni tak ada dua lah, mesti no buku dia lupa lah no. Macam ni asal orang macam ni lupa orang biar tu sahaja itu nama leh tu, so nak hisap mana ni macam ni dah lah biar. Hundi muda indah dah, pada bengi ruhan waran, jeda, jeda nak tahu dia lah no. Hundi muda indah dah pada bengi ruhan waran. Kudo udaharongedo inyambi Dabado udaharongule Dadabam ma'ai Munindada miyaswabhyayi Munindada miyaswabhyayi Waran miyato Waran hududana piyoto ili hala piya Waran miyato Pada bengi ruhan
Siro asong jabrongo. Wonde siko ba yi. Usono amya song gongwa. Piyane dwi ma chero na dwa dana dwi la biya. Thay biya minu balo miya de sule gongni biyo biyo. Amya song gongni biyo. Ay ugong nga biya. Si biya ga. Pomo no dan yi mi si ule. Tu o nao dhuku loa. Ma gongne sikdi yi piyane dwi la biya. เออที่มันหมอบูมันก็เอาหน้าสิทธิ์ที่เพิ่นหาเสียอีอ่ะกูตุลิเราไม่ใช่หรอกล่ะเปียวนี่ไม่ใช่หรอกแกไอ้ราสุโลจริงแกตะชาบุญนี่ตะพ้นตะชาบุญนี่เตเตเลยนั่งที่เราเลยล่ะเปียไอ้ไอ้ตะชาบุญนี่ตะพ้นโอ้เตเลยตะเลอบอนี่ปုံไล่มั้ยอ่ะกองลงขอไล่มั้ยอ่ะบาบ่งอยู่เออนั่นตะชาเอากว่าไม่ใช่หรอกล่ะใช่ป่ะไอ้นั่นปุถุชนน่ะตัดว่าไอ้ดายนี่ก็ล้วล่ะเปียเตบ่งหัวกูตุสึกก้องตัวเน้นๆเลยเปียไม่รู้ไม่
เจ้าเจ้าอยู่เปล่าที่เราอะไรอยู่เราถ้าเราไม่รู้เดี๋ยวอุตส่าห์แค่เราได้อุตส่าห์ไปบอกเรื่องสิ่งเดียวไม่รู้เปล่าเสียใจเปล่าแต่แค่ไม่ได้ทานเนี่ยแต่แค่กูยินอะไรมาเราแหละแต่แค่กูยินอะไรตัวกูยินอะไรนี่มากองน่าจะตัวมันเป็นเนี่ยหัวน้าบูจีเดี๋ยวอะไรเปล่าแต่แค่กองมูเลยเนี่ยนี่มากองน่าจะกองบูมูอะไรเปล่าตัวนี้เปล่าเลยมั้งหัวเสียจุ้ยเปล่าเลยมั้งหัวกบิดได้ทานเลยมั้งหัวทัศน์จุ้ยเปล่าเลยมั้งหัวอะไรเป
nak sungguh jauh mana sebab yang pilihan rela biar. Siapa le wasabi ya, wasabi ya ni. Wasabi ya ni. Sekarang kan orang shop jauh ni lah. Lepas itu sih nama bau. Tua juga lah. Eh, mengalami dah, mengadrin lah mera. Dia dunia, huma mui bah tu tu sih usah biar biro tele ya dia biar. Orang jauh jauh ni kalau biar nama orang lah. Dunia sih usah orang sih lah, biar. Dalam mera huru huru lah. Kalau tak ada bila orang lola orang. Woi, masa itu saya kau mih so dia orang alam itu, alam itu melawa. Mereka mah bersama mah biar orang soin, lekar lekar keluar dia lah biar. Maksudnya mah alam itu kan alam musik dah cahaya lemah bahasa, nuk dah cahaya lemah bahasa lah. Anak orang cahaya tu dia lah, nuk dah tu lemah bahasa, biar lah biar. Ngaji mahu dulu, lagi mahu dulu, lagi kau kau nak lagi. Berumur tu dulu lagi saya mau. Anak tu satu biar mih biar kau buat. Lagi kau tak ni lah, lemah bahasa. Oh, nak guna orang pengsan ni dah macam lekak kong hari tu lah biasa. Kaya kan mabah guru biasa. Lalu ni semua lalu ni biasa saja. Kaya di ni lalu berdua macam itu macam ni najis. Biasa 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 biasa. Lalu orang.